Berikut adalah beberapa fakta tentang sarang burung bangau. Sarang burung bangau sangat besar dan kuat, dengan diameter bisa mencapai 2 meter dan ketebalan hingga 40 cm. Dibuat dengan campuran ranting atau akar pohon dan disusun secara tumpang tindih sesuai jumlah penghuni sarang. Sarang dibuat di tempat tinggi seperti puncak pohon, tebing, atau bangunan. Di Eropa dan Amerika mereka sering bersarang di puncak tiang listrik sehingga menimbulkan masalah bagi petugas setempat. Sarang bangau biasanya rumah turun-temurun dan diperbaiki setiap tahun, sehingga semakin besar seiring waktu. Beberapa spesies bersarang dalam koloni, meningkatkan perlindungan dari predator.